Once again. Anak mana, Mbak? Anak, boro-boro anak, suami aja belum punya. Ya, maksudnya tinggal di mana? Ya di rumah lah mas, masa di supermarket. Ya, rumahnya di mana? Ditinggal, bisa dibawa-bawa, berat kan? Oh, boleh nanya sesuatu nggak? Boleh dong. Kamu tuh lipstiknya pakai tinta ya? Kok pakai tinta? Ya soalnya senyum kamu tuh membekas banget di hati aku. Mama. Aduh, dipanggil Mama dijawab saya bergetar di sini langsung. Enggak apa-apa. Enggak lihat? Jangan minta dulu dong, Pak. Mama lagi setrika baju kantor Papa. Saya maksudnya kita sarapan. Suamiku tergila-gila, janda muda beranak dua, minta izin berpoligami, aku tak sudi. Karena janu tujhme rab dikhta hai yara, main kya karun, tujhme rab dikhta hai yara. Kau tinggal turun naik, kau tinggal turun naik, turun naik terus. Kau tinggal turun naik, kau tinggal turun naik, kau tinggal turun naik, turun naik terus. Kau tinggal oles naik terus. Kau goyang kasih keluar kau punya jurus. Hey, hey. She say, do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mom. I'm sorry. 50 dub, I even got it tatted on me. 81, they'll bring. I just. Hei tukang tikung, emang lu pembalap? Kerjaan nikung orang mulu. Gue mah gitu orangnya. But I wake up and nothing's wrong. Just get ready for work, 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 work. You see me, I be work, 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 work. You see me do me that, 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 that. So I better work, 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 work. When you walk out. Nice to meet you where you been. I could show you incredible things. Magic, madness, heaven, sin. Saw you there and I thought, oh my God, look at that face. You look like my next mistake. Love's a game, wanna play. Aku pilih mama muda. Puaskah kau menyiksa batinku ini? Puaskah kau menyakiti hatiku ini? Ya habibal qalbi, ya khairal baraya, ya li jita bil haqqi rasulal hidayah. Kita putus ya? Kok putus? Aku nggak mau kita bahagia dalam dosa. Maksudnya? Aku mau kita bahagia dalam sebuah ikatan sebagai suami istri. Terus